Bo santu nomber, Señor. No tin un Dios manera bo, Señor Dios di gloria. Bo ta e Dios santu i presioso, e Dios real, o Señor. Awe nochi, Señor, nos ta reuní kinan, Señor, pa ensalsá bo, pa glorifiká bo santu nomber, pa alabá bo, pa duna bo tur e gloria, pa duna bo tur e honor, o Señor Dios di gloria. Abo ta e Dios grandi, e Dios real, o Señor, e Dios ku meresé tur nos alabansa. E Dios ku meresé tur nos adorashon, bo ta e prinsipio i fin, o Señor Dios di gloria. No tin un otro manera bo, Señor. Esun ku a stima nos promé ku nos a stima bo, Señor Dios di gloria. Esun ku ta buta amor den nos kurasonnan pa bo stima bo, Señor Dios di gloria, kada dia di nobo. Alabansa Hesus, maraviyoso i grandi bo ta, o Señor. Tata, bo meresé alabansa, bo meresé adoracion, Señor Dios. Nos ta glorificá bo, nos ta ensalsá bo e nochi, Señor Dios di gloria. Abo ta e Dios grandi, bo ta e Dios real, o Señor. Tata, bo palabra ta bisa caminda tin dos of tres reuní den bo nomber. Einan bo ta presente. Awe tardi nos ta mas ku dos, mas ku tres den e lugar aki, o Señor, i nos sa ku bo ta presente, bo presensia ta di un manera espesial den e lugar aki awe tardi, Señor Dios di gloria. Alabansa Hesus, maraviyoso i grandi bo ta, o Señor. Bo ta e Dios santu, bo ta e Dios real, o Señor Dios di gloria. Aleluya Hesus. Maraviyoso y grandi bo ta, o Señor Dios. No tin un Dios manera bo, esun santo, esun precioso, Señor. Alabanza, alabanza na bo santo nomber, Señor. Nos ta alabá bo e tardi, nos ta glorificá bo, nos ta ensalzá bo santo nomber, Señor. Ni un Dios manera bo, ni un Dios manera bo, Señor. Alabansa Hesus, maraviyoso i grandi bo ta, o Señor Dios. Santu, santu i precioso bo ta, o Señor Dios di gloria. E sirbishi ki ta den bo mannan, Señor, abo sea esun ku bai tumando control, o Señor, move manera bo ke, o Señor Dios. Sea cambiando bidanan, sea transformando bidanan, restaurando bidanan, o Señor Dios di gloria. Sanando bidanan, o Señor. Alabansa Hesus, maraviyoso i grandi bo ta, o Señor. No tin un Dios manera bo. Esun santo, esun precioso, esun real, aleluya. Grandi, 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 precioso bo ta, o Señor. Nos ta alabá bo awe tardi. Nos ta ensalsá bo santu nomber awe tardi, Señor. Grandi, grandi, precioso bo ta, o Señor. Alabansa Hesus. Maraviyoso y grandi bo ta, oh Señor Dios di gloria. Gloria na bo santu nomber, Señor. Alabansa na bo santu nomber, Señor Dios di gloria. Bo ta e Dios grandi, precioso. Bo ta e Dios real, oh Señor. Danki, Señor, pa bo amor, bo misericordia cada dia di nobo pa cu nos bidanan, oh Señor. Danki Señor Dios pa tur locual bo ta haci, tur locual bo ta sigui haci Señor y tur locual bo a haci Señor Dios di gloria. Nos ta duna bo danki Señor. Danki Tata Celestial, aleluya. Alabanza Jesús. Maravilloso Jesús, aleluya. Gloria na bo santo nomber Señor. Aleluya, aleluya, aleluya. Alabanza Señor. Maravilloso y grandi bo ta, oh Señor. Maravilloso, maravilloso Jesús. Santo y precioso bo ta, oh Señor. No tin un Dios manera bo. Es un grande, es un real, aleluya. Alabanza Jesús. Maravilloso y grandi bo ta, oh Señor. Santo, santo bo ta, oh Señor Dios di gloria. Alabanza Jesús. Tata, Señor Dios, bo palabra ta siña nos, oh Señor, ku bo ta buska e berdadero adoradónan, Señor, pa adorá bo den spiritu i den bèrdat. Tata, bo palabra ta bisa bo ta buska, Señor, bo ta buska, Señor Dios di gloria. Nos ke ta berdadero adoradónan, ke o Espíritu Santu di Dios bin, bin na nos yudansa awe nochi, awe tardi. Spiritu Santu di Dios, bin, bin. I lo nos adorá nos Dios, siña nos kon adorá nos Dios. Padre, abo ta nos Maestro. O Cristo, abo ta nos Maestro, aleluya. Alabanza Jesús. Maravilloso y grandi bo ta, oh Señor. Aleluya, Jesús. Maravilloso, Señor. Grandi, grandi, grandi bo ta, oh Señor. Kada dia di nobo nos ta anhelá bo presensia mas den nos bidanan, Señor. Bo presensia ta marka diferensia. Bo presensia ta trese diferensia, Señor. Aleluya. Alabansa Hesus, maraviyoso Hesus. Bo presensia ta kambia situashonnan, Señor Dios. Aleluya Hesus. Maraviyoso i grandi bo ta, oh Señor. Alabansa na bo santu nomber, Señor. Di igual manera e sirbishi ki ta den bo mannan, Señor, awe tardi. Abo sea esun ku tumando kontrol, Señor Dios. Tata Celestial, kada un ku risibi alabansanan dilanti bo presensia, bo usa nan di un manera espesial, o Señor. Risibi e kantikanan i komo olor grato, komo un perfume den bo presensia, Señor. Tata, nos no ke sali manera nos a drenta. Nos ke sali kambiá, transformá pa medio di bo, Señor Dios di gloria. Tata, Señor, abo yena awe tardi. Bautisá ku bo Spiritu Santu i kandela repartí di bo donnan, o Spiritu Santu. Nos no ke sali manera nos a drenta, pero kambiá, transformá pa medio di bo, Señor. Pa bo hasi bo obra, pa bo gana e almanan pa bo, Señor Dios di gloria. E almanan ke esnan ku ta mas serka di bo kurason. Alabansa Hesus. Maraviyoso y grandi bo ta, oh Señor. No tin un Dios manera bo, Señor Dios di gloria. Alabansa Hesus. Maraviyoso y grandi bo ta, oh Señor. Tata, bo presencia, bo presencia ta importante den nos vidanan. Bo presencia ta importante den nos vidanan, oh Señor. Aleluya, Jesús. Maravilloso y grande bo ta, oh Señor. Alabanza, Jesús. Maravilloso, Jesús. Bo ta Dios grandi, bo ta Dios real. Bo ta Dios santo, bo ta Dios grandi, Señor. No tin un otro manera bo. Alabanza Jesús. Maravilloso. Maravilloso Jesús. Alabanza na bo santo nomber, Señor. Maravilloso, Señor. Tata, mira e palabra, ami ta tardi dilanti bo presencia. Mira bo servidor ku tin di e palabra, Señor. Abo usa di manera espesial pa papia na bo pueblo, na kada bida den e lugar aki, Señor. Tata, kada bishitante den e lugar aki ta den bo presencia awe nochi. Señor Dios, abo ta Dios ku sa di kambia kurason. Abo ta Dios ku sa di toka bidanan, o Señor. Abo obra, Señor, di manera espesial. Glorifiká bo mes di manera espesial, o Señor. Si e mensahe tin di wòrdu desviá pa papia na kualke bida, abo hasié, Señor Dios di gloria. Abo hasié, o Señor Dios. Kada bida den e lugar ki ta dilanti bo presensia, Señor. Bo presensia, bo presensia ta importante, Señor. Bo presensia ta importante den nos bidanan. Aleluya. Alabansa Hesus. Maraviyoso Hesus. Tata ku bidanan bo tuma e desishon di entrega nan bida na abo, Señor Dios. Sabe nochi. Asepta bo komo nan úniko i sufisiente Salbador, oh Señor. No tin un otro ku ta salba. No tin un otro ku ta salba. Alabansa Hesus, maraviyoso i grandi bo ta, oh Señor. Grandi, grandi, precioso bo ta, oh Señor Dios. Alabansa Señor. Maraviyoso i grandi bo ta, oh Señor. Santu, santu i precioso bo ta, oh Señor Dios. Nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo. Nos ta ensalsá bo, Señor. Maraviyoso Hesus. Maraviyoso Hesus. Aleluya. Grandi, grandi, precioso bo ta, Señor. Alabansa Hesus. Maravioso Hesus. Alabansa, alabansa na bo santu nòmber, Señor. Maravioso. Maravioso Hesus. Alabansa na bo santu nòmber, Señor. Maravioso, maravioso i grandi bo ta, o Señor Dios. Alabansa na bo santu nòmber, Señor. Bo ta grandi, bo ta grandi, bo ta grandi, presioso. Alabansa, Hesus. Maravioso i grandi bo ta, o Señor. Alabansa, alabansa, Hesus. Aleluya. Grandi, grandi, presioso. Aleluya. Alabansa Hesus. Aleluya. Maravioso Hesus. Aleluya. Alabansa na bo santu nòmber, Señor. Grandi, grandi, presioso bo ta, o Señor. Gloria a Hesus. Aleluya, Hesus. Maravioso, maravioso Hesus. Aleluya. Te alaba Hesus. Grandi bo ta, Señor. Adorar al Cordero Santo. Adorar al Supremo Rey. Adorar al Cordero Santo. Adorar a Jesús. Adorar Mi hermana palanta pari kante ka di encuentro bo corazón a metar riba bo Dios. Adorar al Supremo Rey. Adorar al Cordero Santo. Adorar a Jesús y nuestras manos alzar y con canto adorar y nuestras manos alzar ante su trono con gozo hacia el cielo las manos alzar todo pueblo sabrá que unidos amamos al Rey. Y nuestras manos alzar Y con canto adorar y nuestras manos alzar ante su trono con gozo hacia el cielo las manos alzar todo pueblo sabrá que unidos amamos al Rey. Aleluya, Hesus. Ku nos man alsá, Señor, nos ta alabá bo anochi. Awe tardi nos ta ensalsá bo, Señor. No tin un Dios manera bo. Esun grandi, esun real. Esun ku ta refugiá nos den momentonan difísil, Señor Dios. Esun ku ta nos sosten, Señor Dios. E Dios soberano, e Dios grandi, e Dios real, oh Señor. No tin un manera bo. Bo ta e úniko ku meresé nos alabansa. E úniko ku meresé nos adorashon, Señor. Ku nos man alsá anochi, nos ta alabá bo. Nos ta glorifiká bo, Señor. Duna bo tur e honra. Duna bo tur e gloria. Duna bo tur e honor, oh Señor. Alabansa, Hesus. Maravioso, Señor. Aleluya, Hesus. Adorar al Cordero Santo. Adorar al Supremo Rey. Adorar al Cordero Santo. cielo las manos alzadas, todo pueblo sabrá que unidos amamos al Rey. Que unidos Nos amamos al Rey. unidos Nos amamos al Rey. Aleluya. Aleluya, Jesús. Danki, Señor Dios. Danki, Señor Dios di gloria. Ku nos por alabá kada dia di nobo, nos por adorá kada dia di nobo, un privilegio, Señor. Danki nos ta duna den nòmber di Kristu Jesús. Aleluya. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? Na su nòmber. Nos ta bai pasa pa lektura anochi, tardi, ku nos ruman Zoraida Menche huntu ku nos, mientras ku ta pasando, sigui alabá Dios, amèn. Sigui glorifiká su nòmber, aleluya. Alabansa Jesús. Alabansa Jesús, aleluya. Gloria a Jesús. Gloria na Dios. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba, mi rumannan? I na su nòmber. Aleluya. Nos ta bai habri nos palabra anochi den Juan kapítulo 8, nos ta lesa di versíkulo 31 te 35. Gloria na Señor. Maravioso Dios. Juan 8, versíkulo 31 te 35. Gloria na Dios. Maravioso Dios. Aleluya. Nos ta bai ora pa e palabra, amèn. Dios Todopoderoso, Señor, nos ta gradesido, Dios Tata, pa e privilegio di por ta den kas. Señor, na e momento na ku nos lesa e palabra, nos ta pidi, Señor, ku esaki por penetrá mas profundo den nos kurason, Señor. Den nòmber di Kristu Jesús. Amèn. Nos ta lesa e palabra den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Juan 8, versíkulo 31. E ta bisa asina aki. P'esei Jesus a bisa e hudiunan ei ku ta kere den dje, Si boso keda den mi palabra, boso ta berdaderamente disipelnan di mi. I boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Nan a kontest'é, Nos ta di e desendensia di Abraham, i nunka ainda nos no a bira esklabo di ningun hende. Kon bo ta bisa anto, Bo lo bira liber? Jesus a kontestá nan, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, ken ku kometé piká ta esklabo di piká. I esklabo no ta keda den e kas pa semper, i e yu sí ta keda pa semper. Gloria na Señor. Maravioso Dios. Awor nos ta gradisí Dios pa su palabra. Dios Todopoderoso, Tata Santu, danki pa bo palabra, Señor. Señor, danki, Señor, pa bo promesanan den bo palabra. Señor, bo a duna nos promesa di ta yu, amèn. Gloria na Señor. I no esklabo, amèn. Nos tin e e privilegio di por skohe di ta yu di bo. Gloria na Señor. I kita tur piká for di nos kaminda, pa asina nos por sigui kana i permanesé den bo kas, Dios Tata. Den nòmber di Kristu Jesús, nos ta yama danki, Señor. Amèn. Gloria na Jesús. Amèn. Laga nos ban kanta ku goso pa nos Señor. Awe tardi ku grupo Amisadai huntu ku nos. Amèn. Gloria na Jesús. Sigui alabá Dios, sigui glorifiká su nòmber. Aleluya. Alabansa, Señor. Maravioso Jesús. Aleluya, Jesús. Gloria na Señor. Gloria na Dios. Alabansa, Señor. Maravioso Dios. Gloria na Señor. Maravioso Dios. Gloria na Jesús. Maravioso Dios. Aleluya. Ban Gloria hasi orashon, mi rumannan. Pidi Dios su bendishon anochi un dia mas. Amèn. Dios Tata, nos ta eksaltá bo nòmber, Jehová. Nos ta rekonosé, Padre Santu, abo ta Dios ku a krea shelu i tera, Padre Selestial. Señor, anochi, Padre Selestial, un dia mas, Tata, nos a reuní aki den, Dios mio, pasobra di bèrdat, mi Rei, awe mainta, Jehová, bo a papia ku nos, bo a visitá nos, Padre Santu, pero Tata, nos no a keda satisfecho, Padre Selestial. Anochi, mi Dios, nos ke mas di bo presensia, Señor. Tata, nos ta bai kanta pa bo awor aki, Dios mio, tuma kontrol di la gloria. Permití, Padre Santu, e alabansanan subi bo dilanti. Levante, Padre. Oh Dios mio, Bo toca awe nochi, Jehová. Kibra tur cadena, Padre Santo. Sana esnan cu ta enfermo, Padre Celestial. Oh Dios de la gloria, tuma control. Spiritu Santo, yena, toca awe nochi, Jehová. Mi ta roga Bo pa tur esakinan, mi Dios, den nomber di Jesus. Amen y amen. Aleluya. Gloria a Jesus. Aleluya. Alabado sea Señor. Maravilloso Jesus. Gloria a Dios. Laga nos ban canta esun cu ta bisa que ruja el enemigo. Amén. Aleluya. Alabanza a Jesús. Aleluya. Alabanza a Gloria a Jesús. Dios. Maravilloso Señor. Gloria a Dios. Alabamos a Dios. Aleluya. Que Gloria a ruja el Jesús. enemigo, que haga lo que quiera, pero esta obra no la podrá vencer. Que ruja el enemigo, que haga lo que quiera, pero esta obra no la podrá vencer. Hoy más que nunca, Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Hoy más que nunca, Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Nos multiplicará, nos multiplicará, nos multiplicará, nos multiplicará. Más que nunca, Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Hoy más que nunca, Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Nos multiplicará, nos multiplicará, nos multiplicará, nos multiplicará. Que ruja el enemigo, Que haga lo que quiera, pero esta obra no la podrá vencer. Que ruja el enemigo, Que haga lo que quiera, pero esta obra no la podrá vencer. Hoy más que nunca, Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Hoy más que nunca, Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Nos multiplicará, nos multiplicará, nos multiplicará, nos multiplicará. Hoy más que nunca, Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Hoy más que nunca, Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Nos multiplicará, nos multiplicará, nos multiplicará, nos multiplicará. Hoy más que nunca, Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Hoy más que nunca, Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Nos multiplicará, nos multiplicará, nos multiplicará, nos multiplicará. Aleluya. Glorificado sea Dios. Aleluya. Maravilloso Señor. Gloria a Dios. Aleluya, Jesús. Gloria a Dios. Bendito sea Señor. Aleluya. Grandi bo ta Jehová. Mi ta rechasá, mi ta rechasá. Mi ta rechasá tur pensamentu malu awe. Mi ta rechasá, Mi ta rechasá, mi ta rechasá tur duda ku mi tin. Mi ta rechasá, Mi ta rechasá, mi ta rechasá tur pensamentu malu awe. Mi ta rechasá, Mi ta rechasá, Mi ta rechasá tur duda ku mi tin. Den e nòmber di Hesus, Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus tur kos mi por. Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus viktoria mi tin. Den e nòmber di Hesus, Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus tur kos mi por. Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus viktoria mi tin. Mi ta rechasá, Mi ta rechasá, mi ta rechasá tur pensamentu malu awe. Mi ta rechasá, mi ta rechasá, mi ta rechasá tur duda ku mi tin. Den e nòmber di Hesus, Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus tur kos mi por. Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus viktoria mi tin. Den e nòmber di Hesus, Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus tur kos mi por. Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus viktoria mi tin. Den e nòmber di Hesus, Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus tur kos mi por. Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus viktoria mi tin. Den e nòmber di Hesus, Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus tur kos mi por. Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus viktoria mi tin. Mi ta rechasá, mi ta rechasá tur pensamentu malu awe. Mi ta rechasá, mi ta rechasá, mi ta rechasá tur duda ku mi tin. Mi ta rechasá, Mi ta rechasá, mi ta rechasá tur pensamentu malu awe. Mi ta rechasá, mi ta rechasá, mi ta rechasá tur duda ku mi tin. Den e nòmber di Hesus, Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus tur kos mi por. Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus viktoria mi tin. Den e nòmber di Hesus, Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus tur kos mi por. Den e nòmber di Hesus, Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus viktoria mi tin. Aleluya. Gloria a Jesús. Alabanza al Señor. Mi rumannan por sinta un rato asina. Amén. Alabanza a Jesús. Mi rumannan por sinta. Gloria a Jesús. Aleluya. Mientras nos bai drenta den parti di e saludonan awe tardi. Amén. Dios bendiciona mi rumannan un bia mas. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? I na su nomber. Bon bini den kas di Dios awe tardi aki. Amén. Kada un di rumannan ku ta aki den, bo ta bon bini den lugar aki. Amén. Chak frè bienemé ki nan moman sa u bienveni nan kai Señer. Amén. Si tin kualke visitante, nos ta mira ku tin un kara ku ta promé bia, nou wè yon figi nou pa konnen si premye fwa, nos ke yama bo bon bini, nou vle di ou bienveni nan kay Senyè a aswè a. Alabansa di Señor. I tambe nos ke yama bon bini tambe den luga aki kada persona ku ta sintonisa nos awe nochi nan bo kas, nan outo, na den outo, na trabou, unda ku bo por ta. Una bes ku bo a tuma e momento aki, bo por skucha, bo por disfruta Dios su presensia huntu ku nos. Bo tambe ta bon bini den sirbishi aki. Amen. Awe nochi un bia mas, Dios tin un palabra nobo pa nos. Aleluya. Awe meinta di bèrdat, El a bendishoná nos, El a papia ku nos, El a visitá nos, pero awe nochi tambe E ke bolbe bendishoná nos atrobe. Bo lo ta kla pa risibí awe nochi? Alabansa al Señor. Manera e palabra di Dios ta bisa nos den Génesis, aleluya, tur dia Dios tabata baha den e e Eden, amen. E tabata baha den e hòfi, amen. E tabata bishita Adam ku Eva tur dia, tur momento. Pues, e ke hasi meskos ku nos tambe. Tur dia Dios tin un palabra nobo pa nos. Ta keda na abo i ami si nos ke risibié, si nos ke tum'é, si nos ke gar'é pa nos. Pero si nos sa ku Dios tin un palabra fresko, nobo pa nos bida awenochi. Pues, mi rumannan, sigui prepará bo mes awenochi pa e palabra ku Dios tin pa bo awenochi. Amèn! Alabansa a Hesus! Laga nos ta para, mi rumannan, tanten u kier nan ta pasa pa rekohe ofrenda awenochi. Gloria al Señor. Alabansa na Dios. Laga nos hasi orashon mesora pa ofrendanan. Dios Tata, bo ta grandi, bo ta maravioso. Padre Santo, un bia mas, Tata, nos ta presentá bo, Dios mio, e ofrenda awe nochi, Padre Celestial. Jehová de la gloria, bo konosé, Jehová, kada kurason ku ta bai ofrenda na e momento aki, Tata Santo. Señor, bendishoná, Jehová, kada esnan ku ta bai ofrenda, Dios mio. Multipliká pa nan, Jehová. Sigui abri porta, Padre Santo. Mi ta rogá bo, Tata, mi ta bo danki, Jehová, den nomber di Jesus. Amèn i amèn. Gloria a Jesus. Gloria a Dios, aleluya, poderoso Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo lo aprobé y me quedé. Tú lo aprobaste y te quedaste. Oh, aleluya. Mi Dios es bueno. Oh, aleluya. Mi Dios es bueno. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Sabía que el evangelio era tan bueno. Yo lo aprobé y me quedé. Tú lo aprobaste y te quedaste. Yo lo aprobé y me quedé. Tú lo aprobaste y te quedaste. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo lo aprobé y me quedé. Tú lo aprobaste y te quedaste. Oh, aleluya. Mi Dios es bueno. Oh, aleluya. Mi Dios es bueno. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo lo aprobé y me quedé. Tú lo aprobaste y te quedaste. Oh, aleluya. Mi Dios es bueno. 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 Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo lo aprobé y me quedé. Tú lo aprobaste y te quedaste. Tú lo aprobaste y te quedaste. Oh, aleluya. Mi Dios es bueno. Oh, aleluya. Mi Dios es bueno. Si esto sigue así, Mamá llama a Jehová. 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 Jehová, Ven, Jehová, ven, Jehová, ven, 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 ven. Jehová, Ven, Jehová, ven, Jehová, ven, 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 ven. Si esto sigue así, Mamá llama a Jehová. Si esto sigue así, Mamá llama a Jehová. Jehová, Ven, Jehová, ven, Jehová, ven, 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 ven. Jehová, Ven, Jehová, ven, Jehová, ven, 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 ven. Tres veces escuché que de Otra Jehová vez es el el poder, poder. tres veces escuché que Jehová es el Si poder. de Dios es el poder. descender. Si de Dios es el poder. No me va a descender. Queremos que se mueva la Candela de Jehová, Queremos que se mueva la candela de Jehová, Porque la frialdad. nombre de Jehová, Porque la frialdad. nombre de Jehová. Que se mueva. Sí, que se mueva, sí, que se mueva, sí, la candela de Jehová. Que se mueva. Sí, se mueva, sí, se mueva, sí, la candela de Jehová. Que se mueva. Sí, se mueva, sí, Que se mueva. sí, la candela de Jehová. Tres veces escuché. De Jehová es el poder, Tres veces escuché. de Jehová es el poder. De Dios es el poder. Candela descender. Sí, de Dios es el poder. Candela descender. Queremos que se mueva. La candela de Jehová, Queremos que se mueva. la candela de Jehová, Porque la frialdad. candela de Jehová, Porque la frialdad. candela de Jehová. Que se mueva. Sí. Que se mueva. Sí. Que se mueva. Sí. Sí. La candela de Jehová. Que se mueva. Sí. Que se mueva. Sí. Que se mueva. Sí. La candela de Jehová. Que se mueva. Sí. Que se mueva. Sí. Que se mueva. Sí. La candela de Jehová. Que se mueva. Sí. Que se mueva. Sí. Que se mueva. Sí. La candela de Jehová. Ahora, Señor, que se mueva en esta noche. Díselo, díselo, quiero que te muevas, mi Dios, aleluya. Quiero sentir tu fuego, quiero sentir esa candela, aleluya. Queremos que se mueva, que se mueva el Espíritu Santo en esta noche. Oh, gloria a Dios, aleluya. Que se mueva, Sí. que se mueva, Sí. que se mueva, Sí. La candela de Jehová. que se mueva, Sí. que se mueva. Sí. Que se mueva. Sí. La candela de Jehová. Que se mueva, Sí. Que se mueva. Sí. Que se mueva. Sí. La candela de Jehová. que se mueva, Sí. Que se mueva. Sí. Que se mueva. Sí. La candela de Jehová. que se mueva, Sí. que se mueva, Sí. que se mueva, Sí. La candela de Jehová. que se mueva, Sí. que se mueva, Sí. Que se mueva. Sí. La candela de Jehová. Que se mueva la candela de Jehová en esta noche. Se bondye mouvmente aswè a. Aleluya. Adora a Dios, adora a Dios. Adora a Dios, adora a Dios. Que se mueva la candela de Jehová, hermano. La que candela dijo, vamos a ver. Alabanza a Dios. ¿Cuántos quieren candela en esta noche? ¿Cuánto que candela de noche? Alabanza a Jesús, aleluya. Cristo vive. Cristo está viva. A su nombre. Da su nombre. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Vamos a batir las manos a Jehová, aleluya. Ya nos van para pa Jehová. Él lo merece. Él te merece. Sí. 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 Tú lo mereces, Dios. A vos te merece Dios. Tú lo mereces, Jehová. A vos te merece Tú lo Jehová. mereces. A vos te merece. Aleluya. Gracias, Padre. Danki Tata. Gracias, Señor. Danki Tu Señor. nombre sea la gloria. Da bo nombre de gloria. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Su presencia está en este lugar. Su presencia ta den e lugar Dios aki. está aquí. Dios ta akinan. Gloria al Señor. Amén. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendiciona mi rumannan. Amén. Dios le bendiga más. Dios bendiciona boso mas. Abrimos nuestra Biblia en esta noche. Nos ta habri nos Bijbel awe nochi. En Apocalipsis 21, Den Revelashon 21, versículo 7 versículo 7 y versículo 8. y versículo 8. Alabanza a Jesús para siempre. Amén. Gloria a Jesús. Sigue adorando a tu Dios. Sigui adora Dios. Cristo vive. Cristo ta biba. Mis hermanos lo tienen. Mi rumannan tin'e. Capítulo 21 de Apocalipsis, Capítulo 21 di Revelashon, versículos 7 y 8. versículo 7 y 8. Dice la palabra de Dios. Palabra di Dios ta bisa. En nombre del Padre, Den nomber di Tata, del Hijo, di Yu, del Espíritu Santo. Spirito Santo. El que venciere heredará todas las cosas, y yo seré su Dios, y él será mi hijo. Pero los cobardes e incrédulos, los abominables y homicidas, los fornicarios y hechiceros, los idólatras y todos los mentirosos, Tendrán su parte en el lago que arde con fuego y azufre, que es la muerte segunda. Esun ku vense lo heredá e kosnan aki, i ami lo ta su Dios, i e lo ta mi yu. Ma e kobardenan, i e inkrédulonan, i e abominabelnan, i e matadónan, i e fornikadónan, i e hasidónan di brua, i e adoradónan di dios falsu, i tur gañadó, nan tin lo nan parti lo ta den e lago ku ta kima ku kandela i suafel, kual ta e di dos morto. Amén. Vamos a orar en esta noche. Ban hasi orashon awenochi. El título del mensaje de esta noche es Título di mensahe awenochi ta, Escapa por tu vida. Aleluya. Skapa pa bo bida. Padre Celestial, Dios de gloria, te adoramos, te alabamos, Dios mío. Te glorificamos, Dios. Clama, iglesia. Pide a Dios que te hable. Pidi Dios papia ku bo Pide al bida. Espíritu Santo que te hable en esta noche. Pidi Spiritu Santu papia ku bo bida Pide a Dios awenochi. por mi garganta, alabanza a Pidi Dios Jesús. pa mi garganta. Oh Jehová, tú eres grande, tú eres maravilloso, tú eres santo. Continuamos en tu presencia en esta noche. Dándote alabanza y adoración. Dunando bo alabansa i adorashon. Aquí estamos reunidos Ata nos aki reuní para adorarte, pa adorá para bo, alabarte, pa alabá para bo, glorificar tu pa nombre. glorifiká bo nòmber. Háblanos, Espíritu Santo. Papia ku nos, Spiritu Háblanos Santu. en esta noche. Papia ku nos awenochi. Habla nuestras vidas. Papia. Que tu gloria esté presente. Abundancia de unción. Tus dones se manifiestan, Espíritu Santo, para hablar a nuestras vidas. Glorifícate. Tú conoces cada corazón. Tú conoces cada necesidad de los que están aquí y de los que están siguiéndonos en redes sociales, oh Dios. Te adoro, Padre. Te doy la gloria y la honra. Haz cosas grandes en esta noche. En el nombre de Jesús. Mis hermanos pueden tomar asiento. Dios es bueno. Dios es grande. Alabanza a Jesús para siempre. Amén. Adoramos a Dios. Alabanza a Jesús. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Cristo vive. Cristo reina. Escapa por tu vida. Escapa por tu vida. Escapa por tu vida. Cuando uno va en el avión, amén, y la azafata da las instrucciones. Amén. Y en esas instrucciones llega un momento que él es, ella o él explica, amén, cómo usar esas máscaras de oxígeno. Y ahí dice algo muy importante. Él dice que si hay padres con hijos en el avión, amén, que los padres tienen que poner eso primero. Porque si el padre se auxilia, ¿cómo se dice esa cosa? Amén. Entonces no puede ayudar a nadie. Si uno no puede ayudar a sí mismo, no puede ayudar a nadie. Amén. Alabanza al Señor. Ese padre, aunque ve a su hijo ahí, tiene que poner para él mismo, para tener las capacidades, facultades, para poder ayudar a su hijo. ¿O no, hermanos? Escapa por tu vida. En este camino al cielo, usted tiene que salvarse. ¿O no? En este camino al cielo, Den e kaminda aki pa si la shelu, puerta está abierta, si e porta ta abrí, yo tengo que entrar. ami mester drenta. Amén. Bendito sea el Señor. Yo tengo que entrar. Mi mester drenta. Yo tengo que hacer todo lo posible Mi mester hasi tur para posibel entrar. pa drenta. Y si mi hijo no quiere entrar, I si mi yu no ke drenta, si mi esposo no quiere si mi entrar, kasá no ke drenta, si mi esposa no quiere entrar, si mi kasá no ke drenta, yo sí voy a entrar. ami sí ta bai drenta. Dios nos llamó para entrar. Dios ta yama nos pa En drenta. el versículo 7 dice, Versíkulo 7 ta bisa, el que venciere, Esun ku vense, amén, lo hace individual, e ta hasié individual. no habla a la multitud, E no ta papia na multitut, él habla al individuo, e ta papia na e a individuo, una persona, un a persona, usted na abo y a mí. i ami. Alabanza al Señor. No habla una iglesia aquí. E no ta papia na un iglesia Dice akinan. el que Ta venciere. bisa, esun ku vense. Cada uno es responsable Kada un ta para responsabel vencer. pa vense. Y A veces, I tin bia, para vencer, pa vense, hay que escapar. Mester skapa. Hay que escapar de ciertas Mester situaciones. skapa di sierto Hay situashonnan. que escapar de ciertos ambientes. Mester skapa for di sierto ambientenan. Hay que escapar de ciertas Mester amistades. skapa for di sierto Porque si amistatnan. usted sigue ahí, So si bo sigui einan, usted se va a perder con ellos. lo bo bai pèrdè huntu Si ku nan. usted sigue ahí, Si bo sigui einan, usted se va a hundir con lo ellos. bo bai hundi bo mes huntu ku Hay nan. que escapar Mester skapa de esas situaciones. for di e situashonnan Hay ei. que escapar Mester skapa de las cosas for di e que te kosnan pueden impedir por stroba a bo entrar. di drenta. Escapa. Skapa. Escapa habla de un peligro. Skapa ta papia di Hay peliger. peligro. Tin peliger. Alabanza. Y tengo que escapar. I mester, mi mester Tengo que skapa. salir Mi mester sali de esa situación. for di e situashon. Bueno, para alabar al Kuantu Señor. pa alabá Señor. Jonathan, Jonathan, el hijo de Saúl, yu di Saul, podía escapar su vida. por a skapa pa su bida. Pero él escogió Pero el a skohe morir con su padre. muri huntu ku su En una tata. derrota terrible Den un derota teribel para el pueblo de pa e Israel. pueblo di Israel. Los hijos de Acán E yunan di Acán y su esposa i su kasá pudieron escapar nan por a de la skapa muerte, for di e morto. pero escogieron esconder Pero nan a skohe pa el skonde pecado de su padre e piká di nan y tata. murieron con I él. nan a muri huntu Hay kuné. que escapar por tu vida. Mester skapa pa bo bida. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor. El que venciere Esun ku vense heredará todas las cosas. lo heredá tur e kosnan Y mira lo aki. que Dios te dice en esta Aki ku noche. Dios ta bisa bo awe nochi. Y yo seré su Dios I ami lo ta su Dios y él será mi hijo. i e lo ta mi yu. Qué precioso. Ki bunita. Dios dice aquí Dios ta bisa que akinan Él quiere ser nuestro padre. ku e ke ta nos tata. Dios dice aquí Dios ta bisa que Él akinan quiere ser tu ku e padre. ke ta bo tata. ¿Es Dios tu padre? Dios ta bo tata? ¿Quién es tu padre en esta noche? Ken ta bo tata awe nochi? En el mundo espiritual Den mundu spiritual hay dos padres. tin dos tata. Amén. Jesús dijo a los fariseos, Hesus a bisa e fariseonan, de vuestro padre el diablo sois Boso ta di vosotros. boso tata e diabel. Yo no quiero al diablo ni siquiera como padre adoptivo. Mi no Aleluya. ke diabel ni sikiera pa tata adoptá. Lo repre- oh no, hermano. Òf no, rumannan? Prefiero quedar huérfano sin ese padre Mi ta diablo. preferá keda huérfano sin tata ei Pero komo Jesús tata. no nos deja huérfano. Pero Aleluya. Dios no ta laga nos huérfano. Él es un padre bueno. E ta un bon tata. Alabanza al Señor. ¿Quién es tu padre en esta noche? Ken ta bo tata awe nochi? ¿Quién es tu padre en esta noche? Ken ta bo tata awe nochi? Alabanza al Señor. Cristo vive. A su nombre sea la gloria. Amén, hermanos. Dice allí, Ta bisa einan. pero los Pero cobardes e kobardenan no pueden heredar el reino de los no por cielos. heredá e reinonan di shelu. Pues si eres cobarde en esta Pero noche, si bo ta kobarde awe nochi, deja esa cobardía. laga e kobardia ei. Salva tu vida. Salva bo bida. Amén. Que te deje frío Ku ta laga bo lo que friu. piensan tus amigos, Loke bo amigunan ta lo que pensa. piensan tus vecinos, Loke bo bisiñanan ta tus pensa. amigos de escuela. Bo amigunan di El skol. cobarde E kobarde se preocupa ta preokupá de lo que otros dicen di lo de kual él o de ella. di loke otro ta pensa di Y dje. por eso no acepta a Cristo. P'esei e no ta aseptá Por eso no Cristo. para firme para Cristo. P'esei e no ta para firme pa ¿Por qué? Cristo. Dikon? Es cobarde. Pasobra e ta kobarde. Y los cobardes no pueden entrar. I e kobardenan no por drenta. Alabanza al Señor. Los que no se atreven a decir a sus amigos, Esun ku no ta durf di bisa nan amigu. yo soy de Cristo. Mi ta di Cristo. Ya no quiero esta amistad. Ya mi no ke amistad Usted aki. me guía al mal. Bo ta guia mi na malu. Tu presencia, Bo tu me- presensia. amistad, Bo amistad. me induce a hacer solamente mal. Ta kondusí mi hasi solamente malu. Alabanza al Señor. No, no tienes coraje para No, decirlo. bo no tin kurashi pa bisa nan. Amén, para decir a ellos, Pa bisa nan. yo no quiero esto. No, mi no ke esaki. No hable esas cosas en mi presencia. No papia e kosnan aki den mi Yo presensia. soy hijo de Dios. Mi ta yu di No Dios. te atreves. No te, bo no ta ¿Por durf. qué? Dikon? Porque eres cobarde. Paso bo ta kobarde. Alabanza al Señor. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? ¿Cuándo para glorificar el nombre del Señor? Kuantu pa glorifiká e nòmber di Cristo Señor? vive. Cristo reina. Cristo ta A su reina. nombre sea la gloria, A su nòmber e el gloria. honra E honra. y el poder. I Amén, e poder. hermanos. Pues usted tiene que escaparse de esa Pues cobardía. bo mester skapa pa e kobardia Los aki. incrédulos, E inkrédulonan. los que no creen. Esnan ku no ta A kere. veces hay gente incrédula en la iglesia. Tin bia tin hende inkrédulo den Bueno, iglesia. hermanos. Òf no, rumannan? En la iglesia de Cristo Jesús. Den iglesia di Cristo Había Hesus. incrédulos. Tabatin inkrédulo. Oh, alabanza al Señor para siempre. Cristo vive. Cristo reina. Aleluya. A su nombre sea la gloria. Na su nòmber e gloria. ¿O no? Tomás estaba con Cristo, Tomas tabata ku Kristu. pero no creía. Pero no tabata kere. Alabanza al Señor. Amén. Me pregunto, ¿qué diría Tomás? Ta puntra mi mes ki Tomas lo ta bisa. ¿Qué diría Tomás? Ki Tomas lo bisa? Que Jesús tal vez no predicaba con unción. Ku Hesus kisas no tabata prediká ku unshon. ¿Qué era el argumento de Tomás para no creer? Kiko e argumento di Tomas tabata pa no kere? Alabanza al Señor, hermanos. Amén. Si usted quiere heredar al cielo, Si bo ke heredá shelu, bendito sea el Señor para siempre. Amén. Tiene que dejar la incredulidad mester laga e y inkredulidat. tiene que escapar por su vida. Mester skapa pa su bida. ¿Cuál para alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Los abominables, E abominabelnan, los homicidas, nan ku ta los fornicarios, fornikarionan, los hechiceros, e hasidónan di brua, no heredarán el reino de los cielos. nan lo no heredá reino di shelu. El fornicario tiene que dejar la fornicación. E fornikario mester laga fornikashon. El hechicero tiene que dejar la E hechicería. hasidó di brua mester laga e hasimentu di El brua. idólatra tiene que dejar la idolatría. Idolatra mester laga e idolatria. Tienes que botar esas Bo imágenes. mester tira afó e imágennan ei. Pero es que tengo muchos años con esas Pero mi imágenes. tin hopi aña ku e imágennan ei. Pues si usted se muere, Pero si bo muri, las imágenes se van a quedar. e imágennan lo bai Y keda. usted va al infierno, Abo ta aleluya. bai fièrnu. Hay que botar eso. Mester tira nan afó. Escapa de eso. Skapa for di nan. Pero es la religión de mis padres. Pero ta religion di mi tatanan. Escapa de esa vana manera de vivir. Skapa for di e manera mal, malu ei di biba. Cuando para alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor. Es que mi abuela se va a enojar conmigo. Pero mi wela ta bai rabia ku mi. Que se enoje. Lag'é rabia. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. No podemos tener más respeto a los hombres que a Dios. Nos no tin pa, mas rèspèt pa hende ku pa No podemos Dios. honrar más a los hombres que a Dios. Nos no por honra hende mas ku Dios. No podemos honrar más la familia que a Dios. Nos no por honra famia mas ku Dios. Cuando para alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor. Amén. Y dice también, Ta bisa tambe. todos los mentirosos. Tur esnan gañadó. Alabanza al Señor. A veces tomamos ligero Tin bia nos ta tuma la mentira. ligero Que e los mentira. mentirosos Pero mentirosonan tendrán su parte Nan lo tin nan en parti el lago que arde den e lago de azufre, di kandela de i suafel. fuego. Hay un lugar terrible, Tin un hermano. lugá teribel, rumannan. Amén. Un lugar que ahí hay un lago de candela, de azufre Kaminda tin un lago di kandela i suafel. y de fuego I di que suafel. nunca se apaga. Ku nunka ta paga. Alabanza al Señor. Donde el ser humano Kaminda e ser puede humano resistir, por resistí. quedar con vida en ese lugar. Keda ku bida den e lugá ei. Amén. Es un dolor eterno. Ta un doló eterno. Un, ¿cómo se dice? Una pena eterna. Un pena eterno. Los que van a caer en el lago de fuego. Esnan ku ta bai den lago di fuego, di kandela. Pero usted en esta noche Pero abo awe nochi. puede escapar su vida. Bo por skapa pa Puede bo bida. salvar su vida. Bo por salba bo bida. En el tiempo de Noé, Den tempunan di Noé. Noé vivió 900 y no sé cuántos años, si no me equivoco. Noé, Noé a biba 900 i piku aña. Amén. Si uno vive 300 años, Si un hende biba 300 aña. tendrá mucha familia o no. Lo tin hopi famia òf no. Los tíos, todos ellos. uf. Hopi tio, famia. Uf. Pues Noé tenía una familia muy grande. Pues Noé tatin un famia hopi grandi. Alabanza a Jesús. Amén. Tenía tíos, Tatin tionan, tíos grandes. tio grandi. Alabanza del Señor. Amén. Pero llegó el día Pero e dia a que yega. Noé tenía que escapar por su vida. Noé mester a skapa pa su bida. Noé se despidió Noé a yama ayó. de toda esa familia. Tur e famia. No sé si tal vez hizo un reunión de familia. No sa kisas el a hasi un reunion di famia. Amén. Cuando uno hace un barbecue en familia, Ora un hende hasi barbecue den famia, vienen nan ta bin. porque les gusta comer. Pasobra nan Aleluya. gusta kome. Y al final o en medio de esa comida, Na final o meimei di e kuminda que les ei, da la palabra. bo ta Aleluya. duna nan e palabra. Yo sabía, por eso él me invitó. Mi ta sa, ta p'esei el a invitá mi. Yo como dos comidas. Mi ta kome dos El kuminda. para esa barriga grande que tengo Pa e barika grandi ku mi tin y para mi espíritu. i pa mi spiritu. Y comparto con usted ambas alabanzas Mi ta al parti Señor. ku bo tur dos. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Noé reunió toda la familia. Noé a reuní henter famia. Una familia muy grande, hermanos. Famia hopi grandi, Y los rumannan. dijo a ellos, El a bisa nan. Dios va a destruir este mundo. Dios lo bai destruí e mundu Tenemos aki. que escapar, familia. Nos mester skapa, famia. Tenemos que entrar en esa arca Nos grande. mester drenta den e arka grandi Y ei. se comenzaron a reír. Nan a kuminsá hari. Noé, tú eres la vergüenza de la familia. Noé, bo ta e bèrgwensa di famia. Tú eres el loco de la Bo ta familia. e loko di famia. Nadie creyó a Noé. Niun hende a kere Noé. Pero llegó el día. Pero e dia Y yega. Noé entró. Noé a drenta. Sus hijos con él. Su yunan huntu Y las kuné. esposas de sus I e hijos. kasá di su yunan. Y Noé escapó. Escapó I Noe a skapa del diluvio. for di e diluvio. Alabanza al Señor. Dejó atrás El a laga atras. todo lo que tenía. Tur lokual e tabatin. Dejó atrás El a laga atras. a toda su familia. Tur su famia. Dejó atrás El a laga atras. toda posesión. Tur kos ku e tatin. Al obedecer la voz de Dios. Ora el a obedesé bos di Pero Dios. escapó. Ora el a skapa. Escapó de ese El a ambiente. skapa for di Se ambiente ei. escapó de esa destrucción. El a skapa for di destrukshon. Bueno, para alabar al Kuantu Señor. por alabá Señor. Cristo vive. Kristu ta biba. Si vemos en Génesis Si 19, nos bai wak na Génesis 19, un texto muy predicado. un teksto hopi prediká. Alabanza al Señor. La maldad de Sodoma y Gomorra E maldat di Sodoma i Gomora. llegó a su clímax. El a yega te na su top. Dios es misericordioso, Dios ta miserikordioso, pero su misericordia tiene un clímax. pero su miserikòrdia tin un top, Alabanza al Señor. un límite. Amén, hermanos. Y Él permite, E ta permití. permite, Ta permití. permite, Permití. permite, Permití. permite, Permití. Pero un día, Pero un dia, Samson fallaba, Samson tabata fallaba, falla, falla, fallaba, falla, fallaba, falla, fallaba, falla, fallaba, falla. Y un día se levantó. Un dia el a lanta, ra. Tenía los pechos grandes. Tabatin pechunan grandi. Si era así, no sé. Si ta asina, mi n' sa. Porque podía ser flaco como Mario también. Por tabata flaku manera Mario tambe. Porque era el poder de Dios que venía sobre él. Paso tabata e poder di Dios riba dje. Pero vamos a imaginar que Sansón era musculoso. Laga nos bai imaginá ku Samson tabata forsa. Amén, hermanos. Y fallaba a Dios, fallaba a Tabata Dios. falla Dios, falla Dios. Día tras día. Día Y tras un día. día se levantó como cualquier día. Un dia el a lanta manera kualke dia. Ra. Ah. Y su poder se fue. Su poder a bai. La fuerza se fue. Su forsa a bai. Alabanza al Señor, porque Dios tiene límite. Paso Dios tin límite. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? En Génesis 19, Génesis 19. Dios mandó dos ángeles Dios a manda dos a angel. Sodoma y Gomorra. Bai Sodoma i La Gomorra. misericordia de Dios. Misericordia di Dios. Abraham intercedió Abraham tabata el intercedé. día anterior Dia promé. a Dios. A Dios. Rogó por Sodoma y Gomorra. Tabata hasi orashon pa Sodoma i Como Gomorra. nosotros estamos rogando Manera nos ta roga. por esta isla, Pa e isla aki. por este mundo. Pa e mundu aki. Para que Dios tenga misericordia. Pa Dios tene misericordia. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Y en todo Sodoma y Gomorra I na henter Sodoma i no había Gomorra. 50 gente. No tatin 50 No hende. había 50 justos. No tatin 50 hustu. En esta noche hay 50 justos aquí. Awe nochi tin 50 hustu aki den? Somos 50, Nos ta aleluya. 50. Pero son 50 justos en este lugar. Pero ta 50 hustu tin aki den? No, te, no escucho un amén fuerte. Mi n' ta skucha amèn fuerte. Un amén que sacude las ventanas. Un amèn ku ta sakudí e bentananan. Ah! Alabanza al Señor. Cristo viene ya. Cristo ta bini ya. Amén, hermanos. Y llegaron a Sodoma y Gomorra. Nan a yega Sodoma i Gomorra. Esos dos ángeles. E dos angelnan. Amén, hermano. Génesis 19. Génesis 19. Amén. Y el, Lot los recibió en su casa. I Lot a risibí nan den su kas. Alabanza a Jesús. Lavó sus pies. El a laba nan pia. Bendito sea el Señor. Amén. Pero ellos trajeron un mensaje para Lot. Pero nan a trese un mensahe pa Lot. Dijeron a Lot, no vamos a entrar. Nan bisa Lot, nos no ta Hay bai drenta. urgencia. Tin urgensia. Hay urgencia. Tin urgensia. Peligro está de camino. Peliger ta na kaminda. Hay urgencia. Tin urgensia. Lot percibe ahora. Lot sinti awor. Amén. Hay que sentir, Lot, Mester sinti que Lot. algo terrible viene de camino. Algu teribel ta na kaminda. Y no quisieron entrar. I nan no tabata ke drenta. Y Lot persistió con ellos. Lot a persistí Mira lo que dice el versículo 3. Mira kiko 3 ta bisa. Mas él porfió con ellos mucho. Ma el a keda insistí ku nan. Y fueron con él. I nan a bai kuné. Entraron en su casa. Asina nan a bai serka Y los dje. hizo banquete. Nan a drenta nan kas. Tiempo de juicio. El a hasi fiesta ku Y nan. Lot hace banquete. Tempu di huisio i Lot a hasi Alabanza banquete. al Señor. Amén. En vez de poner noche de vigilia, En bes di pone nochi di vigilia, Lot hace banquete. Lot a hasi Y fiesta. coció panes sin levadura. El a drecha pan sin zürdeg. Y comieron. I nan a kome. Lot no estaba preparado. Lot no tabata Lot no prepará. estaba esperando a Cristo. Lot no tabata esperando Lot no a Cristo. estaba esperando, estaba esperando nada de Dios. Lot no tabata esperando nada di Estaba Dios. feliz y contento. E tabata felis kontentu. En la condición de Sodoma y Gomorra. Den kondishon di Sodoma i Los Gomorra. ángeles le trajeron un mensaje de juicio. E angelnan a trese mensahe di huisio Y p'e. Lot hace banquete. I Lot ta hasi fiesta. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor. Amén, hermanos. Y sabemos la historia. I nos konosé e historia. Cómo esos hombres perversos Kon e hòmbernan perverso aki rodearon la casa de Lot a rondoná e kas di Lot. Y pidieron a esos dos hombres I nan a pidi e dos hòmbernan que salgan fuera. pa nan sali pafó. Y Lot, que era un respetable en Sodoma y Gomorra, Lòt ku tabata un respetabel den Sodoma i Gomora salió afuera, a sali pafó, pero le pegaron a, a Lot terriblemente. pero nan a bati Lòt teribelmente. Estaban golpeando a Lot. Nan tabata bati Lòt. Lot, que era un, un grande entre ellos. Lòt ku tabata un hòmber grandi den nan. Lot, que supuestamente Lòt ku supuestamente ganó reconocimiento en Sodoma y a Gomorra. gana rekonosimentu den Sodoma i Gomora. Imposible. Imposibel. El mundo nunca aceptará al cristiano. Mundu nunka lo aseptá e kristian. Nunca. Nunka. Nunca. Nunka. Todos esos años Lot estaba con ellos. Tur e añanan Lòt tabata huntu ku nan. Alabanza al Señor. Y ahora Lot salió I awor Lòt a para sali usar su autoridad. pa usa su outoridat. Eh, los conocía a ellos. Tabata konosé nan. Le golpearon, Nan, hermanos. nan a batié, Los ruman. ángeles am, es, am, le dio esa gente con ceguera I e angelnan a dal nan ku y siegues. metieron a Lot dentro de la I casa. nan a ranka Lòt hink'é bèk paden. Alabanza al Señor, ¿cómo alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Amén, hermanos. Y aún así esa gente malvada Ainda e hende malbadonan ei. quisieron entrar en la casa de Lot. Nan ta ke drenta den klas kas di Y los Lòt. ángeles entraron a Lot en la casa I angelnan a trèk Lòt hink'é den kas. y cerraron la I puerta. nan a sera e porta. Alabanza a Jesús para siempre. En el versículo 12, Versíkulo 12. esos ángeles dicen a Lot, E angelnan ta bisa Lòt, ¿tienes aquí alguno más? Ken mas bo tin akinan? Yernos Yerno, y tus hijos bo yunan, y bo tus hòmbernan, hijas bo yu y muhénan, todo lo que tienes en la ciudad, i ken bo tin den stat. sácalo de este lugar. Saka nan for di e lugá aki. Alabanza al Señor. Lot, sácalo de este lugar. Lot, saka nan for di e lugá aki. Porque vamos a destruir este lugar. Pasobra nos ta bai destruí e Por lugá cuanto aki. el clamor, Pasobra e la klamor, maldad e maldat contra ellos ha subido. kontra nan a subi. Alabanza al Señor para siempre. Ha subido de punto delante de Jehová. Por tanto, Jehová nos ha enviado para destruirlo. Sai a subi te na punta dilanti Jehová, sai Jehová a manda nos destruí. Amén, hermanos. Igual que Dios espera oración de nosotros Meskos ku Dios ta warda orashon di nos para hacer algo. pa hasi algu, Amén, clamor, Clamor. ayuno, Ayuno. oración. Oración. Él espera esa intercesión ta warda interseshon que aki. sube en su presencia Ta subi riba na su para él presensia. obrar. Pa e por obra. Nosotros movemos la mano de Nos Dios. ta move mannan di Dios. La palabra de Dios nos dice Palabra di Dios ta bisa que nos. Dios buscaba atalayas, Dios tabata buska atalayanan. gente para estar en la brecha, Hende pa ta para den para kebra. clamar a Él. Pa klama na Porque dje. su justicia decía Su hustisia ta bisa. juicio. Huisio. Pero si hay alguien que clama a Dios por misericordia, Si tin hende ta klama na Dios pa miserikòrdia. siempre Dios escucha. Semper Dios ta skucha. Dios siempre escuchaba a Dios Moisés semper ta skucha y Moisés. detenía su ira. Tabata detené su rabia. Cuando para alabar al Kuantu Señor, pa alabá Señor. Cristo vive. Cristo ta biba. Así también la maldad sube ante Dios. Asina tambe maldat ta subi dilanti di Dios. Amén, porque Dios es misericordioso So Dios ta miserikòrdioso. y no mata a la gente que hace maldad No inmediatamente. ta mata hende ku ta hasi maldat mesora. La gente piensa que el cielo no ve. Hende ta pensa ku shelu no ta La wak. gente piensa que el cielo no Hende escucha. ta pensa ku shelu no ta skucha. Alabanza al Señor. La gente piensa que el cielo no tiene Hende poder. ta pensa ku shelu no tin poder. Es la misericordia de Dios. Ta e miserikòrdia di Dios. Aunque eres un impío, Aunke bo ta un impio. aunque eres un malvado, Aunke bo ta un malvado. aunque eres un murmurador, Aunke bo ta murmurá. es la misericordia de Dios. Ta e miserikòrdia Pero di hay Dios. límite, Pero tin hermanos. tin límite, rumannan. Alabanza al Señor. Cuando para alabar al Señor, Kuantu por alabá Señor. Dios va a destruir este lugar. Dios lo bai destruí e lugá Nos ha aki. enviado para destruir este El a lugar. manda nos pa destruí e lugá Entonces aki. Lot salió corriendo I ora Lot a sali kore. para hablar con sus Pa yernos. papia ku su yernonan. Ni siquiera sus yernos Ni sikiera su yernonan podía convencer. por a konvensé. Amén. Un fracaso total la vida de Lot. Un frakaso total e bida di Ahora, di el, Lot. el día que Dia. Lot tomó la decisión Lot a tuma desishon de abandonar al monte donde estaba Abraham di sali for di monte kaminda Abraham tabata. y escogió la llanura, El a skohe e llanura. porque el tiempo declara todo. Paso tempu ta deklará tur kos. El tiempo va a mostrar E tempu lo bai si tu mustra decisión era correcto, sí o no. si bo desishon tabata korekto, sí òf Desde no. el día que tomó esa decisión E dia el a tuma e desishon de ei descender, pa desendé. estaba descendiendo la presencia de Dios. E presensia di Dios tambe tabata desendiendo. Cuando, cuando Lot Ora Lot se apartó de Abraham, a apartá for di Abraham. cuando Lot Ora Lot dejó a Abraham, a laga Abraham. cuando Lot Ora Lot abandonó la iglesia, a bandoná iglesia. estaba, era rico, E tabata riku. tenía posiciones, Tabatin tenía posishon. ganado, Ganado. tenía una buena posición. Bon posishon. Ahora vamos a ver un Lot. Awor aki nos ta bai mira un Lot. Amén. Después de muchos años, Despues di hopi aña, sin nada, sin nada. un fracasado, Un frakasado. un destruido. Un destruí. Alabanza al Señor. No pudo convencer ni siquiera a sus yernos. E no ta por a konvensé ni sikiera su yerno. Alabanza, el Señor va a destruir esta ciudad. Señor ta bai destruí e siudat Dijeron, aki. dijeron, Nan a bis'é. estás loco. Bo ta loko. Como mi colega me dijo, Manera mi kolega había bisa. muchas pestes en este mundo. Tatin hopi pèst riba e mundu aki. Había este Tatin esaki. y aquello Tatin esaya. y aquello Esaya. y aquello. Esun Y en tambe. esas situaciones, ecuaciones, Den e okashonnan Cristo ei. no vino. Cristo no a bin. Pero nunca había un peste Pero nunka tatin un pèst. que golpeó a todo el mundo, Ku a aleluya. dal rònt Al mundu. mundo completo. Mundu henter. Para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Yo quiero que yo creo Mi ta que en kere. el mundo completo Ku mundu henter. no hay cultos de alabanza al No tin Señor, kulto. con excepción de Bonaire. Ku eksepshon di Boneiru. Ahí- Allí, Einan. allí, ahí, ahí, ahí. Einan, einan, einan. Fal- faltó, faltó. Tabata falta. ¡Gloria a Dios! Un gloria a Dios! ¡Aleluya! ¿O no, hermanos? Òf no, rumannan. Están conmigo en esta noche. Boso ta ku mi awe nochi. Todos me están viendo, pero están conmigo. Tur ta mirando mi, pero boso Están ta ku mi. escuchando en esta noche Ta skuchando? lo que Dios quiere hablar a tu vida. Loke Dios ke papia na bo bida. Amén, hermanos. Lot descendió. Lot a desendé. Escogió por la llanura. Skohe pa e llanura. Escogió por estar ahí en el medio del mundo. Skohe pa ta einan meimei di mundu. No hay que exagerar, exagerar Abraham. No mester eksagerá Abraham. Alabanza al Señor. ¿Cuánto para alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Versículo 15. Versíkulo 5. Y al rayar el alba, I ora tabata. los ángeles daban prisa a Lot. I ora dia tabata habri. E angelnan Amén. tabata insistí. Ya el sol estaba saliendo. Ya e solo tabata saliendo. Ya Cristo viene. Ya Hesus ta bin. Esa estrella resplandeciente. Strea resplandesiente. Al rayar el alba, Ora di dia tabata habri. los ángeles daban prisa a Lot. E angelnan tabata insistí. No tenía prisa. No tabatin purá. Estaba tranquilo. Tabata trankil. Alabanza al Señor diciendo, Bisando. levántate, Lanta. levántate, Lanta. levántate, Lanta. flojo, levántate. Floho lanta. Alabanza al Señor. ¿Cuánto para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Toma tu mujer Tuma bo kasá. y tus dos hijas Bo dos yunan. que se hallan aquí Ku t'ei akinan. para que no perezcas en el castigo de la ciudad. Pa bo no peresé den e kastigu di e stat. Era un castigo Tabata un kastigu. para esa ciudad. Pa e stat. No hay que perecer No mester peresé. en el castigo Den e kastigu. del otro. Di otro. No hay que perecer No mester peresé. en el juicio Den e huisio. que viene sobre el otro. Ta bin riba otro. Alabanza al Señor. ¿Cuánto para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Es un Señor? castigo para esa ciudad. Ta un kastigu pa e Si siudat. quedas ahí, Si bo keda einan, vas a perecer Lo bo bai peresé. juntamente con ellos. Huntu ku nan. Pero Dios te da la oportunidad Pero Dios te de da escapar, oportunidat de salir. Pa skapa i sali. Oh, alabanza al Señor. Cristo vive. Cristo ta Cristo biba. reina. Cristo ta Dios reina. ha estipulado un día Dios a stipulá un dia. que Él va a juzgar este mundo. Ku E lo bai husga e mundu aki. Que Él va a mandar juicio sobre esta E lo bai tierra. manda huisio riba Pero te da tera. la oportunidad Pero e ta duna de escapar. oportunidat pa ¿Qué vas a hacer? Kiko bo ta bai hasi? Y deteniéndose él, I el a detené. los varones asieron de su mano. Gloria na Dios. P'esei e hòmbernan a gara su man. Es la misericordia de Dios. Miserikòrdia di Dios. El mandar esos ángeles El a manda era la angelnan. misericordia de Tabata e Dios. miserikòrdia di Dios. Es la misericordia de Dios Ta e miserikòrdia di que Dios. estamos viendo hoy. Nos Alabanza ta al mirando Señor. awe. Amén, hermanos. Alabanza a Jesús. Ese coronavirus E coronavirus es la misericordia de Dios. ta e miserikòrdia di Es Dios. juicio, Ta huisio. pero es misericordia de Dios. Pero ta miserikòrdia di Para Dios. que si alguno estaba dormido, Si algun tabata drumí, se despierte, Pa nan lanta, se levante. lanta riba. No tienes que morir Bo no mester muri. en el juicio Den e huisio. que Dios va a derramar sobre este mundo. Dios lo bai deramá riba e mundu Usted aki. puede escapar. Ah, bo por Dios skapa. sacó a Noé. Dios a saka Dios Noé. aquí estaba sacando a Lot. Dios akinan sakando Lot. Dios va a sacar cada cristiano, Dios lo bai saka kada cada uno kristian. que sirve a Él. Kada un ku ta sirbié. Escapa por tu vida en esta noche. Skapa pa bo bida awe nochi. No tienes que perecer Bo no mester peresé. en el castigo Den e kastigu. de este mundo. E mundu aki. Usted aceptó a Cristo. Bo a aseptá Cristo. Escapa por su vida. Skapa pa bo bida. Cristo vive. Kristu ta biba. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Hay que separar. Mester separá. Moisés dijo a Coré. Moisés a bisa Coré. Moisés dijo a los que estaban con Coré. Moisés a bisa esnan ku tabata ku Coré. Alabanza al Señor. Cuando para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Amén, hermanos. Coré tenía un problema. Coré tabatin un problema. Le gustaba murmurar. Tabata gusta murmurá. Alabanza a Jesús. Y no hay una cosa que Dios detesta que es la Tin murmuración. un kos ku Dios ta odia mas ku ta murmurashon. Alabanza a Jesús. Murmuración. Murmurashon. Amén, hermanos. Ahora, y, y, y Coré le gustaba murmurar. I Coré tabata gusta murmurá. Coré sabía mejor cómo que hay que hacer las cosas. Coré tabata sa mihó kon pa hasi kosnan. Y Coré dijo a Moisés. I Coré a bisa Moisés. Y vino con su incensario. El a bin ku su Incensario. Su amén. insensario. ¿Acaso solamente Dios habla por usted, Moisés? Akaso a traves di bo so Dios ta papia, Moisés? ¿Acaso el poder de Dios no está sobre nosotros también? Akaso e poder di Dios no ta huntu ku nos, riba nos tambe? Alabanza al Señor. Amén. Y la murmuración contamina. Murmurashon ta kontaminá. Léalo en Números 16. Les'é den Númeronan diesseis. ¿Qué dijo Moisés? Ki Moisés a bis'é? Los que quieren escapar, Esnan ku ke skapa, apártense de Coré. apartá for di Coré. Porque la murmuración Pasobra murmurashon contamina. ta kontaminá. Alabanza al Señor. ¿Qué tenían, qué tenían que hacer? Ki nan mester a hasi? Separarse Separá nan mes. de Coré. For di Coré. Alabanza al Señor. Los que querían escapar Esnan ku ker a skapa. tenían que separarse. Mester a No separá. importa si eran primos No ta importá si nan ta o primo, prima o prima, o hermano òf ruman, o madre òf mama, o esposa. òf kasá. Si querían escapar del juicio contra la murmuración, Si nan mester ker a skapa for di huisio kontra murmurashon, tenían que dejar esas reuniones nan mester a laga e reunionnan ei de murmuración. di murmurashon. Amén, hermanos. Y Moisés les dijo, I Moisés a bisa, algunos quedaron allí, algun a keda einan, otros salieron corriendo. otro a sali kore. Porque hay amigos que cuando la cosa se pone fuerte, Tin amigu ora kos bira fuerte, alabanza al Señor. ta kore. Pero en ese caso, Pero den e kaso aki, sería bueno escaparse. lo ta bon pa skapa. Los que quedaron, Esnan ku a keda, la tierra abrió su boca tera a habri su y los boka. tragó a todos ellos. El a guli tur. Y los que estaban con ellos I esnan ku también. tabata huntu kuné tambe. Hay que separarse. Mester separá. Si tu hermana, Si bo ruman, tu hermano si bo ruman, le gusta murmurar, ta gusta murmurá, sepárate de él o de ella. Separá for di dje. Escapa por tu vida. Skapa pa bo Va a bida. dañar tu corazón. E lo bai daña bo kurason. Va a afectar tu Lo fe. bai afektá bo fe. Siempre critica. Semper critica. Siempre murmura. Semper murmura. Porque tiene un espíritu malo sobre Pasobra él. e tin un spiritu O malo ella. riba dje. Escapa por tu vida. Skapa pa bo Si no bida. ese demonio Si no e demonio te va a ei. entrar a usted también. Lo bai drenta abo tambe. Eso dijo Moisés. Esei Moisés a bisa. Sepárense de ellos. Separá for di nan. Y se separaron. I nan a separá. Y vino juicio I huisio a bin. sobre, Jos, sobre Coré Riba Coré. y los que unieron con I él. tur esnan ku a uni Hay kuné. que escapar. Mester skapa. Hay que escapar. Mester skapa. Aunque sea madre, Aunke ta aunque mama. sea padre, Aunke ta tata. aunque sea hermano. Aunke ta ruman. Hay que escapar. Mester skapa. ¿Cuánto puede alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Amén, hermanos. ¿Cuánto puede alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Y los varones I e varonnan tuvieron que agarrar. Mester a gara. Amén. A las dos hijas de Lot. E dos yunan di Lot. A Lot que estaba sentado. Lot tabata sintá. Me imagino llorando. Mi ta imaginá mi mes yorando. Porque él ya está viendo el resultado. Pasobra ya e ta mirando e resultado. Perdí todo. Mi a pèrdè tur kos. Él salió sin ningún plata. El a sali sin niun sèn. Amén. Y no quería ir. I no ta ker a bai. Porque él vio Pasobra el a mira su fracaso. su frakaso. Pero aunque fracasaste, Pero aunke bo a no frakasá, puedes perder el cielo. bo no por pèrdè shelu. Cuando para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Y él no se quiso levantar. I no ta ker a lanta. Y la misericordia de Dios lo alcanzó otra vez. Miserikòrdia di Dios a alkans'é Los trobe. ángeles le agarraron de la mano Angelnan a kohe na su man. y lo llevaron a la puerta de la ciudad. I nan a bai kuné sak'é for di stat. Amén. Lo pusieron allí. Nan a pon'é pafó einan. Los cuatro. Nan kuater. Me imagino llorando. Mi ta imaginá mi mes Y los yorando. ángeles le empujaron. E angelnan a push'é. Corre. Kore. Escapa por tu vida. Skapa pa bo bida. Ve al monte Bai den mondi. de donde te Di bajaste. kaminda bo a baha. Ve al Bai monte bèk den mondi. donde estabas. Kaminda bo ta ta. Ve a donde de tu tío Abraham. Bai serka bo tio Abraham. Regresa. Bai bèk. Ve al monte. Bai bèk den mondi. Alabanza al Señor. Tenía tanta vergüenza Ta tin asina tantu de bèrgwensa regresar di bai bèk. que dijo a los ángeles, El a bisa e angelnan, no me permites ir al monte. No permití mi bai den Dios mondi. sabe lo que es bueno para Dios usted. sa kiko ta bon pa bo. Déjame ir a esta ciudad que está más cerca. Laga mi bai den e siudat ei ku ta mas Y serka. Dios le concedió eso. I Dios a konsedé Él esei. fue a esa ciudad El a bai den e y siudat. después se fue a un lugar. Despues el a bai un Él lugá. solo con sus E hijas. so ku su yunan. Si hubiera regresado a Abraham, Si el a bai bèk serka Abraham, alabanza al Señor, sus hijas hubieran tenido esposos. su yunan lo ta haña un kasá. Oh no, Dios sabe todo. Òf no, Dios sa tur kos. Regresa al monte. Bai bèk den mondi. Regresa de donde Bai bajaste. bèk for unda bo a Qué sali. difícil es. Difísil ta. Pero el hijo pródigo sí reconoció. Pero e yu pródigo sí a Dijo, rekonosé. yo no voy a perecer. Ami lo no bai peresé. Yo no voy a morir de Lo mi no bai hambre. muri di hamber. Yo sé de dónde salí. Mi sa for unda m'a Voy a sali. escapar de esta Mi situación. ta bai skapa di e situashon. Voy a escapar de esta Mi ta bai miseria. skapa for e Voy miseria. a regresar a Mi ta casa. bai bèk kas. Aunque no merezco nada. Aunke mi no ta meresé Voy a nada. regresar a mi padre. Ta bai bèk serka Voy mi a tata. escapar de este mundo. Ta bai skapa di e mundu Y aki. se levantó El a lanta. y regresó a su casa. El a bai bèk su kas. Y él, por sorpresa, Pa su sorpresa. desde lejos, For di aleu. su padre estaba esperando. Su tata tabata ward'é. Alabanza al Señor. Escapa por tu vida. Skapa pa bo bida. Para para alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor. En Mateo 14, hermanos. Mateo 14, rumannan. En esta parte vamos a terminar en E esta parti aki noche. nos ta bai terminá awe nochi. Escapa por tu vida. Skapa pa bo bida. Alabanza a Jesús. Cristo vive. Cristo ta biba. En Mateo 14, Mateo 14, versículo 27. versíkulo 27. Ustedes conocen este pa- pa- pas- pa- pasaje Boso konosé e pasashi aki. que es muy predicado. Ta hopi prediká. Alabanza al Señor. Dios está en este lugar. Dios ta den e lugá aki. Alabanza a Jesús. Cristo vive, Cristo reina. Cristo ta biba, Cristo ta reina. A su nombre sea la gloria, Na su nòmber gloria. el poder y la gloria. E poder i honra. Amén, hermanos. Donde Jesús, después de alimentar Ora Hesus despues a los 5000, el a alimentá 5000, amén, él fue a orar. el a bai hasi orashon. Alabanza a Jesús para siempre. Subió al monte a orar. El a bai subi riba e monte bai hasi orashon. Amén. Y mandó sus discípulos adelante. El a manda su disipelnan bai dilanti. Amén, hermanos. Y después que terminó de orar, Despues ku el a kaba hasi él orashon, vino caminando sobre el mar. el a bin kanando riba laman. Pero Jesús permitió, Pero Hesus a permití amén, vientos bientunan levantar. lanta. Él permitió El a permití esas olas e olanan ei levantarse. lanta. Eran pescadores. Ta, nan ta piskadó. Sabían nadar. Nan ta sa kon pa Sabían landa. cómo manejar su Nan ta sa barca. kon pa manehá e boto. Pero en esa noche, Pero den e anochi ei, Dios levantó un mal tempestad Dios a lanta un mal tempu. que ni aunque eran Ni pescadores, maske nan ta piskadó, no podían confiar en sus cualidades. nan no por a konfia den nan mes kualidat. No sabían más qué hacer. Nan no tabata sa mas ki pa hasi. Pero les decía, haz esto, Pedro bisa nan, Pedro bisa nan, haz hasi esaki, aquello, hasi esaya, bota aquello, hasi esaya, haz esto, hasi esaki. Juan rema. Juan rema. No tenían más Nan no esperanza. tabatin mas speransa. El barco perdió rumbo. E barku a pèrdè tur rumbo. No tenían, no tenían control sobre su Nan no tabatin barca. kòntròl riba e boto. Amén. La tempestad tenía control de esa E barca. tempestat tabatin kòntròl riba e boto Esos ei. vientos tenían control de esa Bientu barca. tabatin kòntròl riba e boto Esa ei. barca estaba llenando con E agua. boto ei tabata yenando ku Esa awa. barca era lo, lo, lo más seguro que ellos E tenían. boto ei tabata mas sigur ku nan tabatin. Esa barca era lo todo que ellos tenían. E boto ei tabata mas sigur ku lokual Oh, nan alabanza a tabatin. Jesús para siempre. Amén, hermanos. Y esa barca estaba E boto ei tabata hundiéndose. bezig ta senk. Bendito sea el Señor. Y Jesús vino caminando sobre el mar. Hesus a bin kanando riba laman. Sobre esa mar, aleluya. Riba laman. Y vieron a Jesús I nan a mira Hesus caminando kanando. en medio de la tempestad. Meimei di mal tempu. Porque el viento no llevaba a Jesús. Ku e bientu no tabata bai Porque ku el Hesus. viento no tiene potestad sobre Jesús. E bientu no tin potestat ku riba Hesus. Porque esas olas Ku e olanan no llevaban a Jesús. no tabata bai ku Porque Hesus. Jesús tiene control sobre toda naturaleza. Hesus tin kòntròl riba tur Oh, naturalesa. alabanza al Señor. No es cualquier Dios quien usted está sirviendo, No ta hermanos. kualke Dios bo ta Es sirbiendo, el Dios que ruman. creó los cielos y la tierra. E Dios ku a kria shelu i tera. Es el Dios que E gobierna. Dios ku ta Pero para alabar goberná. al Señor. Kuantu por alabá Señor? Amén, hermanos. Y cuando llegó, Ora el a yega. él dijo, ten ánimo, soy yo. El a bisa nan tene ánimo, ta ami. Bendito sea el Señor. Y el barco aún estaba llenando con agua. Barku, e boto ainda yenando ku Y awa. Pedro le dijo, Pedro a bisa nan, Señor, Señor, este barca ya no e sirve. boto aki ya no ta sirbi. Yo quiero confiar en usted. Mi ke konfia den bo. Y Jesús le dijo, Hesus a bis'é, sal de esa barca. Sali for di e boto. Sal de lo cual es seguro para Sali usted. for di lokual ta sigur pa bo. Escapa por tu vida. Skapa pa bo bida. Eso que parece seguro Esei ku ta parse sigur no es seguro. No ta Y lo sigur. podemos ver hoy en día. Nos por mira awe en Lo que dia. estamos pasando. Lo kual nos ta Lo que era pasando. seguro para Loke nosotros. tabata sigur pa nos. Gentes Hendenan. con trabajo de 15 años, Ku trabou di 15 20 aña, años, 20 aña. perdieron su trabajo Nan a pèrdè trabou. de un día a otro. For di un dia pa otro. Lo que para ellos era firme, Loke pa nan tabata ahora firme. se escapa de sus manos. Awor ta skapa for di nan man. Lo que para ellos era sólido, Loke pa nan ta sólido. ahora es como agua en sus manos. Awor ta manera awa den nan man. Todo alabanza al Señor. Y Jesús le quería enseñar a sus discípulos. Hesus ker a siña su Lo disipelnan. seguro es Dios. E lokual ta sigur ta Dios. Alabanza, salvación es en Dios. Salbashon ta den Dios. Cuando todo se hunde, Ora tur kos. Cristo queda firme. Cristo ta keda Sal firme. de esa barca. Sali for di e boto. Da el paso de fe. Duna e stap di Sal fe. fuera de la Sali afó. Escapa por tu vida. Skapa pa bo bida. Ese barco estaba hundiendo. E boto tabata Y los senk. otros discípulos E otro disipelnan estaban agarrándose de la barca. Tabata teniendo e Estaban boto. hundiéndose con la barca. Tabata hundiendo Pero Dios e te boto. dice en esta noche: Dios ta bisa bo anochi. Escapa por tu vida. Skapa pa bo bida. Podemos estar de pie, aleluya. Por lanta para. Cristo vive. Cristo ta biba. Cristo reina. Cristo ta A su reina. nombre sea la gloria. Na su nòmber gloria. No hay nada en este mundo No tin nada riba mundu que es aki. seguro. Ku ta sigur. Nada es seguro. Nada ta sigur. Nada es seguro. Nada ta sigur. Nada en este mundo. Nada den mundu Y aki. Dios nos ha mostrado. Dios a mustra Los nos. huracanes nos han mostrado Orkannan a que mustra un nos. día a otro Un dia pa otro. podemos perder toda posesión. Nos por pèrdè tur kos. Los tsunamis nos han mostrado Tsunami a mustra nos. que de un día a otro Un dia pa otro. todo un país se puede perderse debajo de las aguas. Henter un pais por pèrdè bou di awa. Oh, alabanza al Señor. El coronavirus nos está mostrando E coronavirus ta que mustrando. nada es seguro. Nada ta sigur. Sal de tu barca. Sali for di Tu barku. confianza tiene que estar puesta en Dios. Bo konfiansa mester ta den Dios. Aún estás confiando Ainda bo ta en lo que konfiando otros dicen. den loke otro ta Pero tienes que bisa. confiar en lo que dice la palabra de Dios. Mester konfia den loke palabra ta Esto es bisa. seguro. Esei ta sigur. Esto es seguro. Esei ta sigur. Esto permanece para siempre. Esaki ta permanesé pa A su nombre semper. sea la gloria. Na su nòmber gloria. Adora a Dios en esta noche. Adorá Dios awe nochi. Cristo vive. Cristo ta biba. Alabansa Señor. Aleluya. Cierra tus ojos en esta noche Sera bo wowonan awe nochi. y levanta tus manos al Señor. I alsa bo mannan na Señor. Medita un rato en el Señor, aleluya. Meditá un ratu den Señor. Habla con tu Dios. Papia ku bo Dios. Alabanza a Jesús. Si Cristo no viene ahora, Si Kristu bini awor aki, esta coronavirus tiene que pasar. e coronavirus aki mester Si pasa. Cristo viene ahora, Si Kristu bini awor aki, cosas más terribles seguirán detrás del coronavirus. kos mas teribel lo sigui tras di coronavirus. Cosas terribles Kosnan teribel están por venir. Ta na kaminda. O mejor dicho, Òf mihó bisá, cosas más terribles kosnan mas están por teribel venir sobre esta tierra. ta pa bini riba mundu Por aki. usted Pa abo. no tiene que perecer Pero abo no mester en el peresé juicio den e que huisio Dios va a derramar ku Dios lo bai sobre deramá tu ciudad. riba e stat. Usted puede escapar por su vida. Abo por skapa pa bo bida. Usted como cristiano Abo komo kristian que tiene tantos años ku tin tantu aña confiado en tu barca, konfiando den bo boto, que esa barca ku e boto ei ahora es tu Dios. awor aki ta bo Dios. Ten tu confianza puesta en esta barca, Bo tin bo konfiansa poné den lo boto que es ei, seguro para usted. loke ta sigur pa Pero bo. Dios te llama a cosas nuevas. Pero Dios ta yama bo pa kosnan nobo. Dios te llama a caminar con Él Dios ta yama bo pa kana huntu sobre kuné las aguas, riba awa, en la tempestad. den mal Dios tempu. te llama a dejar eso Dios ta yama bo pa laga esei que se ha convertido ku a en kombertí una rutina en tu vida. den un rutina den bo Se ha bida. convertido A kombertí en un cristiano frío, den un kristian un friu, cristiano muerto, un kristian un morto, cristiano sin vida. un kristian sin Y bida. no lo sabes. I bo no sa. Pero en esta noche Dios te dice, Pero awe nochi Dios ta bisa sal bo, de esa barca. Sali for di e boto. Si no vas a perecer Si no lo bo bai en peresé esa barca. den e boto ei. En esta noche Awe da, nochi, duna e da paso. ese paso. Duna e paso. Da ese paso. Duna e paso. Habla con tu Dios en esta noche. Papia ku bo Dios awe nochi. Habla con tu Dios. Papia ku bo Dios. Si hay una vida aquí en este lugar, Si tin un bida awe nochi den e lugá aki, usted quiere aceptar a Cristo en tu corazón. Bo ke aseptá Kristu den bo kurason. O usted quiere reconciliarse con Dios. Òf bo ke rekonsiliá ku Dios. Usted quiere escapar Bo ke skapa de los juicios for di e huisionan que Dios está derramando. ku Dios ta deramando. Usted quiere escapar Bo ke skapa del infierno. for di fièrnu. Usted quiere escapar Bo ke skapa de la gran tribulación. di e gran tribulashon. Usted quiere salvarse. Bo ke skapa bo mes. Levanta tu mano, alabanza a Jesús. Alsa bo man. Y vamos a orar por usted. Nos lo bai hasi orashon pa Hay bo. una vida aquí Tin un bida akinan que quiere aceptarle al Señor en su ku corazón. ke aseptá Señor den su O quieres kurason. reconciliarte con Òf Dios. bo ke rekonsiliá ku Dios. Señor está aquí Señor ta akinan. y te llama. E ta yama bo. Y te llama. E ta yama bo. Y te dice, Ta bisa bo. hijo mío, Mi yu. si hoy escucharas mi voz, Si bo skucha mi bos no awe. endureces tu corazón. No hasi bo kurason Estoy duru. aquí Mi ta para akinan. salvarte, Pa salba bo. para cambiarte. Pa kambia bo. Escapa por tu vida. Skapa pa bo bida. Hay una vida aquí en esta noche. Tin un bida akinan awe nochi. Hay una vida en este lugar. Tin un bida den e lugá aki. Usted quiere entregar su corazón al Señor. Bo ke entregá bo kurason na Señor. Usted quiere iglesia en clamor, Iglesia den klamor. orando a Dios Hasiendo orashon na Dios. por su unción, Pa su unshon. por sus dones. Pa su donnan. Oh, alabanza a Jesús para siempre. Hay una vida aquí Tin un bida akinan. que acepta Ku ta aseptá la invitación del Señor. e invitashon di Señor. Usted quiere aceptar al Señor. Bo ke aseptá Señor. Hay una vida aquí para el Señor. Tin un bida akinan pa Señor. Hay más vidas en esta noche. Tin mas bida awe nochi. Hay más valientes en esta noche. Tin mas valiente awe nochi. Oh, Dios te va a tocar en esta noche. Dios ta bai toka bo awe Dios nochi. te va a libertar en esta Dios ta bai noche. libertá bo awe nochi. Dios te va a sacar de esta situación en esta Dios ta bai noche. saka bo di e situashon awe Poder de nochi. Dios en esta noche. Poder di Dios awe Iglesia, poder de Dios en esta Iglesia, noche. poder di Dios awe nochi. Oh, aleluya. Alabansa, Señor. Gloria al Señor. Gloria na Dios. Vamos a orar por esta vida, Nos ta bai aleluya. hasi orashon pa e bida Le aki. quiero pedir esta vida que puede pararse ahí, alabanza a Ke Jesús. pidi e bida aki pa e por para einan. Párate ahí, alabanza al Señor. Para einan. Gloria al Señor. Amén, hermanos. Por motivo de las instrucciones legales, Pa motibu di instrukshonnan legal, man- mantenemos la distancia. nos ta mantené distansia. Normalmente lo hemos abrazado en el Señor. Normalmente nos lo brasa den Señor. Amén, hermanos. Vamos a orar por esta vida. Nos ta bai hasi orashon pa e bida aki. Hay más vidas que quieren añadirse a este valiente. Tin mas bida ku ke añadí su mes na e valiente aki. Escapa ahora. Skapa awor. Escapa ahora. Skapa awor. ¿Sabe qué es lo más terrible? Sa kiko ta mas teribel? En la gran tribulación, Den gran tribulashon, tu conciencia. bo konsenshi. ¿Sabe qué es más terrible? Sa kiko ta mas El teribel? infierno, tu Infièrnu, conciencia. bo konsenshi. Porque si el rapto viene ahora Paso si rapto bin awor y usted se queda, i bo keda, usted va a decir, lo bo bai bisa. era tan fácil. Tabata asina Él lo fásil. repitió. El a ripitié. Lo dijo una vez. El a bis'é un Lo bia. volvió a decir. El a bolbe bis'é. Lo volvió a decir. El a bolbe bis'é. Yo sentí en mi corazón. Mi a sinti den mi Pero kurason. no di ese paso. Pero mi no a dal e stap. Conciencia. Bo konsenshi. No te va a dejar dormir. Lo no bai laga bo drumi trankil. Alabanza al Señor. Vamos a orar por esta vida. Nos bai hasi orashon pa e bida aki. Iglesia, levanta tus manos. Iglesia, halsa bo mannan. Presenta esta vida al Señor. Presentá e bida aki na Señor. Voy a orar por usted. Pa hasi orashon pa Y bo. después usted va a repetir una oración. I despues bo ta bai ripití Una un oración de orashon. fe. Orashon di En el fe. cual usted pide a Cristo a venir a vivir en su vida. Kaminda bo ta bai pidi Cristo Amén. bin biba den Pero bo bida. primeramente vamos a presentar a Dios su vida. Promé nos ta bai presentá Dios su bida. Ora iglesia, aleluya. Hasi orashon iglesia. Clama a Dios Klama na Dios. para esta vida. Pa e bida aki. Dios sabe quién es Él. Dios sa ken e ta. Dios Dios conoce su situación. konosé su situashon. Por eso Dios P'esei Dios mandó un mensajero a manda un a mensahero hablar con él. a papia kuné. Padre celestial, Tata celestial. Dios de gloria. Dios di gloria. Mira esta vida, Dios Mira e mío. bida aki, Que en Dios. esta noche, Ku awe nochi. públicamente, Públikamente. quiere confesarte. Ke konfesá. Yo te ruego, Dios, Te rogabo, en Dios. el nombre de Jesús, En el nombre de en el Jesús. momento, En el momento. que él va a repetir esta oración, E ta bai ripití en orashon. el momento, En el momento. que él va a confesar, E ta bai konfesá. Inclina tu oído, Inkliná bo oido. escucha a Dios, Skucha Dios. y obra salvación en esta noche, Obra salvashon awe nochi. que tu sangre fluya en Laga esta bo noche, sanger flui awe en el nochi. nombre de Jesús. Den e nòmber di Hesus. Repite conmigo. Ripití ku mi. Padre Celestial, Dios de gloria, vengo ante ti en el nombre de Jesús. Yo creo en Dios, yo creo en su Hijo Jesús, que Él mandó aquí en la tierra para morir por mí en la cruz. Jesús derramó su sangre por mis pecados. Y en esta noche le pido a Dios que me perdone. Perdóname Dios. Escribe mi nombre en el libro de la vida. Escribe mi nombre en el libro de la vida. Ayúdame Dios de hoy adelante a servirte, a seguirte. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Abro mi corazón para que el Espíritu Santo pueda vivir, vivir en mi vida. Espíritu Santo, ven. Espíritu Santo, ven. Ven a vivir en mi vida. Yo soy de Dios. Yo no soy del diablo. Diablo, te ordeno ahora que abandones mi vida. No tengo arte ni parte contigo. Jesús me limpia con su sangre. Jesús me limpia con su sangre. En el nombre de Jesús, yo soy libre. Yo soy libre. Yo soy libre. Yo soy libre. Dilo, yo soy libre. Yo soy libre por la sangre de Cristo. Padre Celestial, en el nombre de Jesús, toca esta vida ahora. La declaro libre en esta noche. Toda cadena se rompe, toda maldición se va. Tu mente queda libre, tu alma queda libre. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, recibe poder ahora. Gracias, Padre. Gracias, Dios. Danki Dios. Gracias por esta vida. Danki pa e bida aki. Guíalo, Dios mío. Gui'é mi Dios. Guárdalo, Dios. Ward'é Que Dios. esta noche pueda dormir con paz en su corazón. Awe nochi por drumi ku pas Dale en al su Señor un kurason. aplauso. Duna Señor aplauso. Un abrazo en el Señor. Un abraso den Señor. Gracias, Señor. Danki, Señor. Gracias, Dios. Y a su nombre. A su nòmber. A su nombre. A su nòmber. Levanta tu mano y recibe bendición. Alsa bo man i risibí Dios bendishon. bendice esta es tu Dios iglesia. bendishoná esaki bo iglesia. Bendice este es tu pueblo. Bendishoná esaki bo pueblo. Toca a cada uno. Toka Jehová. kada un. Bendice a cada uno. Bendishoná kada un. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Declaro bendición. Mi ta deklará bendishon. Declaro vida Mi ta eterna. deklará bida eterna. Declaro sanidad. Mi ta deklará sanidat. Declaro liberación. Mi ta deklará liberashon. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Jesús toca a cada Hesus uno. toka kada un. Toca a cada uno. Toka Dios. kada un. Bendice a cada uno, Dios. Bendishoná kada un, En Dios. el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Gracias por todas esas vidas. Danki pa kada un di e bidanan En aki. Australia. Na Australia. Curaçao. Kòrsou. Bonaire. Boneiru. Haití, Haiti, Venezuela, Venezuela, Holanda, Hulanda, Guyana Francés, Guyana Franses. Pastor Medina, Dios te bendiga. Pastor Medina, Dios bendishoná bo. Ahora avanza Jesús a todas esas vidas. Tur e bida Que Dios aki. lo bendice ricamente. Dios bendishoná nan rikamente. Allá en Australia Allá también. na Australia aleluya. tambe. Gracias, Padre. Danki, Tata. Gracias, dele gracias. Danki, dun'Ele danki. Gracias, Dios. Danki, mi Dios. Gracias, Señor. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, Señor. Cristo vive. Cristo ta biba. Aleluya. Gracias, Padre. Danki, Tata. Dios es bueno. Dios ta bon. Dios es maravilloso. Dios ta Y a maravioso. todos esos hermanos I tur e rumannan. que hoy no pudieron estar, Ku awe no por tabata tei. porque yo hice un error en esa lista, So m'a hasi aleluya. un fout den e lista. Aunque Dios los bendiga ricamente. Dios bendishoná nan rikamente. Amén, hermanos. Podemos sentarnos Nos por sinta y despedimos de nuestros seguidores i también. nos ta despedí di nos siguidónan tambe. Alabanza al Señor. Amén. Glorificado sea Jesús para siempre. Dios es bueno y Dios es maravilloso.